lahi ʻiate au e kaungā fononga pea ʻoku ou talitali loto fiefia e tokotaha kotoa pē ki he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou tui naʻa mou maʻu pē ha fuʻu uike fakakoloa hangē ko ia ne mau maʻu ʻe kimautolu. Hallelujah, Lord. Ki fonua ko eni ko Senē, ʻAositelēlia. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua. ʻOku ou kole ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni ʻaki e kiʻi folofola ko eni ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua. ʻA ia ʻoku hā ʻi he tohi ʻa Loma vahe 2, veesi hono 12, ʻoku pehē hono fakalea: Pea ke ʻoua naʻa mou tuku ke fakaanga tatau kimoutolu ki he maama ko eni. Kae tuku ke fai ai pē hoʻomou liliu, he fakafoʻou hoʻomou ʻatamai, ke mou sivi ʻo ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa. Fakafetaʻi. ʻI he malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻe fakatefito ia ko e hā e meʻa naʻe hoko he taimi naʻe hū ai ʻa Noa pea mo e kakai ʻa e ʻOtua. And I believe, ʻe kaungā fononga, ko e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi ʻa Noa mo hono fāmili ke nau hū ki he ʻaʻake, because ʻe ʻi ai ʻa e liliu lahi ʻa e ʻOtua te ne fai ki he māmani ko eni. Hallelujah, fakafetaʻi. Because ko e hū ʻa Noa mo hono fāmili kotoa ki he ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui naʻa ku ʻosi lave atu kiate kimoutolu ʻi he malanga he uike kuo ʻosi, ko e ʻuhinga e hū ko e worship. Amen. Pea ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ko ē te ke hū ki ai ʻi he 2021, ko e hanga ʻo fakahā ki he ʻOtua ko e meʻa ia te ke worship ʻi he kuonga ko eni. Moʻoni. Pea fakafetaʻi lahi ai ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻomi heʻetau folofola he ʻaho ko eni, ke ʻoua ʻe fakaanga tatau kimoutolu ki he maama ko eni. Moʻoni. Mahino kiate au ʻe kaungā fononga, ko koe mo au, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ko e māmani ko eni. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. Ko e tokotaha ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa Sīsū Kalaisi. Pea kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamahino ʻi heʻene folofola he ʻaho ko eni. Hey, don't be like those in this world. You are not one of those in this world. Moʻoni ʻaupito, ʻEiki. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻamanaki ke fai ʻeku fuʻu liliu lahi ki he fonua, ki he māmani ʻoku tau nofo ai. Ka tuku ke fakaai ai pē hoʻomou liliu ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e taha e fuofua meʻa ʻe alasi he fili ʻi hotau kuonga ko hotau ʻatamai. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni. Hey! Tuku ke fakaai ai pē hoʻomou liliu ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou hoʻomou ʻatamai. Moʻoni, ʻEiki. ʻOku ou tui he folofola te u lave ki ai he ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku kaveinga ki ai ʻa e fili ke ne alasi hotau tūkunga ʻatamai. Moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻenau nau hanga ʻo ʻomai ke tau hū kotoa ki he vaccine ko ē koeʻuhi ka lava ke puleʻi ʻe he fili hotau ngaahi ʻatamai. Moʻoni ʻaupito. Ka ʻoku lea mai ʻetau folofola he ʻaho ko eni, tuku ke u hanga ʻo fakafoʻou hoʻomou ʻatamai ʻi he kuonga ko eni. Ke mou sivi pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa. Fakafetaʻi. Wow. Mālō, ʻEiki. Ko e folofola ʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau kamata ʻaki he ʻaho ko eni. There will be a great change. Hili ʻa e hū ʻa Noa mo hono fāmili ki loto ki he ʻaʻake. Pea ne fakapapauʻi, this is the God that I will worship. This is the God that I will serve. Ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli tokotaha. He ko e ʻuhinga ia e hū ʻa Noa ki he ʻaʻake, it is form of his worship ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. ʻOku ou kole kau ʻi me langi ke ne kamata ʻetau praise and worship ʻi he ʻaho ko eni. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Can we just give a hand to God for bringing us through another week? Amen. Oh, hallelujah. God is good all the time. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Fakafetaʻi. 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 Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Ko Sihova, ko Sihova ho huafa. Ko Sihova ho huafa. Ko Sihova ho huafa. Ko Sihova ho huafa. Sihova, Sihova bow down and worship Yahweh. We bow down and worship Yahweh. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Toki mahino kiate kimautolu, ʻe ʻOtua, ʻa e mahuʻinga ʻo e hū ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku lea mai ʻi he hiva ʻo e ʻaho ko eni, ke mau hū ki ho ʻAfiona. Pea tala mai ʻi he hiva ʻo e ʻaho ko eni, ko Sihova, ko Sihova Nisi, ko e fuka ia ʻo e ikuna. Pea kapau te mau hū kiate koe, te ke hoko koe ko e ikunaʻanga ki heʻemau moʻui. Te ke hoko koe ko Sihova Siaila. Te ke hoko koe ko Sihova Shalom. Fakanonga e meʻa kotoa pē. ʻEiki, mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola ʻoku ke hanga ʻo fakakoloa kiate kimautolu. Ke akoʻi ai ʻemau moʻui pea mau fili ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ke mau hū ki ai he kuonga fakaʻosi. Ka fehālaaki ʻemau hū, ʻi he kuonga ko eni, talamai, ko e hanga tāpuni ʻa e matapā ʻo e ʻaʻake. Oh, haleluia, fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e worship ki ho ʻAfiona. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi. Ka lava ke hoko mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo liliu ʻa e meʻa kotoa pē. Mālō ʻEiki. Pea ko ia ʻemau kole he ʻaho ko eni, ke hoko mai muʻa e Laumālie ho ʻAfiona ʻi heʻemau hū ʻoku fai ki ho ʻAfiona, ka lava ke liliu ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea ke ke langilangiʻia pē ʻa ho ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē, ʻo kapau ʻe tonu ʻemau hū ʻoku fai ki ho ʻAfiona. Moʻoni ʻEiki. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai, ʻe ʻOtua, tuku ke afea ho Laumālie ʻa e kiʻi feohi ʻoku ʻamanaki ke mau fai he ʻaho ko eni, kae tau e kaveinga ho ʻAfiona. Haleluia, Lord. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni, ʻēmeni. Fakafetaʻi. Ko e hokohoko atu pē eni ʻe kaungā fononga ʻa ʻetau talanoa ko eni kia Noa, he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fuʻu felāveʻi lahi ʻa e kuonga ʻo Noa pea mo hota kuonga ʻi he ʻoku ta fononga ai ʻe kaungā fononga. Pea ʻoku mahuʻinga ke ta maʻunganofo pē ki he folofola ʻoku ʻomi he ʻOtua, ke ako pē mei ai ʻeta moʻui, ka lava ke ta fili ha vaʻa hala fononga, hala ʻoku tonu ʻi he kuonga ko eni. Moʻoni ʻEiki. ʻĒmeni. ʻA ia te u lave ki he tohi ʻa Sēnesi vahe 7, veesi 17 ki hono 24. Pea naʻe lolo ki he fonua ʻa e lōmaki ʻo ʻaho 40, pea naʻe hake ʻa e vai ʻo fakamaʻanu ʻa e ʻaʻake ke mamaʻo mo e funga e fonua. Fakatokangaʻi, feituʻu naʻe ʻela ai e ʻaʻake, naʻe fekau ʻe he ʻOtua kia Noa ke ne langa, ko e fuʻu kelekele mōmoa. Ka ʻi he ʻaho ni talamai, maʻanu hake. Oh, haleluia. Kuo maʻanu hake ʻa e ʻaʻake ke mamaʻo mo e funga e fonua. Pea huʻa ʻa e vai, pea ne fuʻu hake ki he fonua, pea naʻe tēkina ʻa e ʻaʻake ʻi he fukahi vai, pea huʻa ʻaupito ʻa e vai ki he fonua, pea naʻe lōfia kotoa pē ʻa e ngaahi moʻunga māʻolunga ʻi lalo langi kātoa, pea huʻa pē ʻa e vai ʻo fai hake ko e kiupite ʻe 15, hili ʻa e lōfia ʻa e ngaahi moʻunga, pea naʻe mate ʻa e kakano kotoa pē naʻe ngalengalea ʻi he fonua. Moʻoni. Pe ko e manupuna, pe ko e manu lalata, pe ko e manu kaivao, pe ko e manu kehekehe ʻoku totolo ʻi he fonua, kae ʻumaʻā ʻa e tangata kotoa pē. ʻIlonga ha meʻa ʻi he mōmoa, ʻa ia naʻe ʻi hono avaʻi hū ʻa e mānava moʻui maʻu mei he matangi, naʻe mate ia. ʻIo, naʻe matafi ʻa e meʻa moʻui kotoa pē naʻe ʻi he funga kelekele, fai mei he tangata ki he manu, mo e meʻa totolo, mo e manupuna ʻo e ʻatā. ʻIo, naʻe matafi kotoa pē mei he fonua, pea naʻe fakatoe ʻa Noa pē mo kinautolu naʻe ʻiate ia ʻi he ʻaʻake. Pea ko e huʻa ʻa e vai ki he fonua, ko e ʻaho ʻe 150. Fakafetaʻi. Ko e folofola ʻi he ʻaho ko eni. Teʻeki ke fai ʻeku malanga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai pē muʻa ha fakamāʻopoʻopo. Koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi step kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ke ta fononga ai ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe kaungā fononga. Talamai he folofola, naʻe vakai hifo ʻa e ʻOtua ki māmani, pea lahi faufaua ʻa māmani. Pea ʻoku ou tui, naʻe lahi ai pē pea mo e fai angahala ʻa e tangata ki he ʻOtua. Pea fekumi, pea fakasio, pea vakai ʻa e ʻOtua ki he fuʻu foʻi māmani ko eni ʻi he kuonga ʻo Noa. Kuo ʻikai ke toe ʻi ai ha tangata ia ʻe falala fakamoʻoni ki he ʻOtua pe tui ki he ʻOtua, foʻi tokotaha pē naʻe ʻiloʻi he ʻOtua ko Noa. Oh, haleluia. ʻOku ou tui ʻi he kuonga ko eni, ʻi he fuʻu kuonga ko eni ʻoku vakai mai ʻa e ʻOtua ki he fuʻu kakai ʻi he māmani ko eni, pe ʻoku ʻi fē honau loto ki he ʻOtua. Sio ki he hala, vakai ki he hala, vakai ki he hala. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga ko e meʻa ia ʻoku fai he ʻOtua, ko ʻene vakai kiate kitautolu, pe ʻoku fēfē e anga ʻetau fakafōtunga ʻoku fai ki he ʻOtua. Pea tala mai he folofola, naʻa ne vakai kia Noa, pea naʻe angatonu ʻa Noa ki he ʻOtua. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko, naʻe fili ʻa Noa ki he ʻOtua, he ʻikai ke fai ʻene fononga ki he vakai ʻa e tangata, ka te ne fai ia ki he vakai ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa leva naʻe fai ʻe Noa, naʻa ne feinga ke ne hanga ʻo hamusi ʻa e manako ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e founga ko ē ke ta maʻu ai ʻa e loto ʻa e ʻOtua, ko ʻeta hanga ʻo hamusi ʻa e manako ʻa e ʻOtua, ʻaki ʻa e moʻui angatonu, ʻaki ʻa e moʻui haohaoa, ʻaki ʻete takaua pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua ʻi hota kuonga he ʻaho ko eni ko ha kakai angatonu, haohaoa, pea takaua pea mo e ʻOtua. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko, naʻe lava leva ʻa Noa ke ne hanga ʻo hamusi mai ʻa e manako ʻa e ʻOtua kiate ia. Fuofua fakaʻilonga ko ē hono hamusi ʻe Noa ʻa e manako ʻa e ʻOtua, naʻe kamata ke ne fakafanongo ki he leʻo ʻa e ʻOtua. Wow. Because he was in relationship pea mo e ʻOtua. He was in one-on-one relationship pea mo e ʻOtua. And he was able to discern ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻene discern ko ē ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua, naʻe fakahā he ʻOtua kiate ia ʻa e meʻa te ne fai ki he māmani ko eni. Pea ʻikai ke ngata pē he ʻiloʻi ʻe Noa ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi māmani ko eni, ka naʻe toe fakahā ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ke ne fai, ka lava ke hao ki ai ia mo hono fāmili. Kaungā fononga, ʻoku ou lea atu kiate kimoutolu ʻa e mahuʻinga ke mou fekumi, ka lava ke mou fakaongo ki he leʻo ʻa e ʻOtua. Ka lava ke mou ʻiloʻi ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua. Vakai e kakai tokolahi, they made the wrong decision ʻi he ʻaho ko eni ke nau kau ki he tafaʻaki e puleʻanga, koeʻuhi ko e ʻikai ke nau fakaongo ki he leʻo ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki he foʻi māmani ko eni, ka nau fakaongo kinautolu ia ki he fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻiloʻi ai ʻe Noa ʻa e leʻo ʻa e ʻOtua, hanga leva he ʻOtua ʻo fakahā kia Noa, Noa, langa hā hake ke ke hao ki ai ʻa koe mo ho fāmili kotoa. Pea ko e ʻaʻake ko ē ke ke langa ʻa Noa, heʻikai ke fai ia ki he lau ʻa e tangata, pe ko e ʻomai ʻa e vaccine ke mou hao ki ai. No. Ko e ʻaʻake ia te u fakahā atu kiate koe, ko e huʻu taha mai pē pea mei he ʻOtua. Tuʻutuʻuni mai pē he ʻOtua. Pea ko e meʻa leva ʻa Noa naʻa ne fai, naʻa ne langa ʻa e ʻaʻake ʻo fakatatau pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe fiemaʻu ʻe Noa ia ke toe kau atu ha poto fakaetangata ki he langa ʻa e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ʻe hū mai e fili ʻo fiepotoʻi pe ko fē ʻaʻake ke ke hū ki ai he ʻaho ko eni. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, ko e ʻaʻake ko ē ʻoku ou tala atu ʻe au ke ke hanga ʻo faʻu, ʻe fai kotoa pē ia fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea fai ʻe Noa e langa ʻa e ʻaʻake, meʻa kotoa pē naʻe fekauʻi he ʻOtua kia Noa ke langa ʻaki ʻa e ʻaʻake, ko e meʻa ia naʻe fai pau ki ai ʻa Noa. Ka tuʻutuʻuni he ʻOtua ke vali pulu ʻa e ʻaʻake, vali pulu ʻa e ʻaʻake. Ka tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke loloa e fute, ko e loloa ia e fute. Ka tuʻutuʻuni he ʻOtua ʻa e loloa e maukupu, ko e loloa ia ʻe fai ki ai ʻa Noa. Because he ko e next step ʻa e ʻOtua, kuo pehē atu he ʻOtua, hū koe Noa mo ho fāmili ki he ʻaʻake. Pea ʻikai ke toe veiveiua ʻa e huanoa ki he ʻaʻake, koeʻuhi naʻa ne fai pau pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Pea kapau ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, I will be safe. Hallelujah. Koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Oh, hallelujah. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko, naʻe huanoa mo hono fāmili kotoa fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Talaange ʻe he ʻOtua, hili ʻene vakai ʻa e ʻaʻake, ʻoku tatau tofu pē mo e anga e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Sio atu ki he katupa e ʻaʻake, ko e matapā, ko e meʻa pē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Sio ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e maamaʻanga. Yes, ʻoku ʻi ai e maamaʻanga. Mālō. Fakatatau pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Sio ʻa e ʻOtua ki he anga e langa ʻe Noa, pe naʻe ʻi ai ha ngaahi fungavaka. Pe naʻe fungavaka tolu. Well, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē naʻe tuʻutuʻuni ki ai ʻe he ʻOtua kia Noa ke ne fai, naʻe fai pau pē ki ai ʻa Noa. Because ko e tangata angatonu, ko e tangata faitotonu ʻa Noa he meʻa kotoa pē, ʻi he meʻa kotoa pē. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻi hoʻo fai tatau ki he anga ʻeku tuʻutuʻuni ʻi hoʻo langa e ʻaʻake, you and your family go into the ʻaʻake. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Pea ko e ʻaho ko eni, haʻu leva ki he kaveinga, pea naʻe liliu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea naʻe liliu ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Hallelujah. Why? Ko e ʻuhinga ʻo e hū ʻi hono tuʻunga ʻe taha, ko ʻetau worship ʻa e ʻOtua. Hallelujah. The whole reason ki he meʻa ko e hū, ko ʻete hanga ʻo fakamahino ki he ʻOtua, this is who I am going to falala ki ai. Yes. ʻI he kuonga ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia e hū ʻi he Tohi Tapu, ko e worship. Why? Because worship changes everything. Hallelujah. Ko e ʻuhinga ʻetau fai ʻa e hū ʻi he siasi koeʻuhi ke hoko mai ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻo change everything. Hallelujah. Fakafetaʻi. But the problem is, ʻi ai e tokolahi ʻikai ke nau fie hū nautolu ki he ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Nau fie hū kinautolu ia ki he ʻaʻake ko ē ʻoku lea mai ʻa e puleʻanga ke nau hū ki ai ke nau moʻui. Moʻoni. Wow. Ko e ʻuhinga ʻetau hū is worship. Moʻoni. Ko e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai ʻIsileli ʻa e worship koeʻuhi ke change, ke liliu honau tūkunga. Moʻoni ʻaupito. That's the whole reason. Pea ʻoku ou tui ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe alasi ʻe Sētane ʻa e tūkunga hoʻo hū. Moʻoni. ʻI he kuonga fakaʻosi. Because you know why? Ko hono ʻuhinga, ʻiloʻi ʻe Sētane, ko e kau mai pē ʻa e ʻOtua ki he tangata when he worship God. Fakafetaʻi. Ka ʻi ai ha tangata ʻoku mateilifia ki ai ʻa Sētane ʻi he kuonga ko eni, ko e tangata ʻoku faʻa hū ki he ʻOtua. Hallelujah. A worship leader. Fakafetaʻi ʻEiki. That is why ʻoku alasi ai ʻe Sētane ʻa e kuonga ko eni ʻa e anga ʻetau hū. Because he's afraid of worship leaders. Not because of the leaders, but the God that he serve and he worship. Hallelujah. Amen. Fakafetaʻi. Ko e tokotaha ia ʻoku ilifia ki ai ʻa Sētane. Yes, moʻoni ʻaupito. He ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ha tangata, ka ʻoku ʻiate ia ʻa e worship ki he ʻOtua. Moʻoni ʻEiki. Yes. Ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ko ʻene hanga ʻo fakaafeʻi mai ʻa e ʻOtua ki hono tūkunga. Fakafetaʻi. Moʻoni ʻEiki. Wow. Hallelujah, hallelujah. Ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻuhinga hono alasi ʻe he fili ʻa e tūkunga hū ʻa e tangata ʻi he kuonga ko eni. Moʻoni ʻaupito. It's because who he worship will determine the real changes he moʻui ʻa e tangata. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e ʻai ʻeku manavasiʻi, naʻa ko e ʻuhinga hono fakaʻaiʻai mai he puleʻanga ke tau hū ki he tuʻunga e vaccine, koeʻuhi kae mole ʻetau worship ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Hallelujah. He ko e meʻa ia naʻe fai ʻe Noa. Talamai he folofola, naʻe fakahā he ʻOtua ke hū ʻa Noa mo hono fāmili ki he ʻaʻake naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua ke faʻu. Moʻoni ʻaupito. Worship. Hallelujah. Why? Because lea ʻa e ʻOtua kia Noa, Noa, I am going to change everything in this world. Fakafetaʻi ʻEiki. And I want you to worship me. Hallelujah. To worship me. ʻOua toe ʻi ai ha ʻotua kehe ke ke worship, ke ke hū ki ai. Fakafetaʻi. ʻI he kuonga ko eni. Hallelujah. It's me, it's me. He ko e meʻa ʻa e fili ʻe fai he kuonga ko eni, te ne hanga ʻo alasi ʻa e tūkunga hoʻomou hū. Hallelujah. Ke mou hū kimoutolu kia Lusifelā mo ʻene faitoʻo. He ko e falukunga kakai ʻoku behind he faitoʻo ko eni, ko e kau Lusifelā, ko e kau lotu Sētane. ʻOku nau hanga ʻo ʻomai e faitoʻo ke pehē tokua ke malu ki ai e kakai e fonua. Ke malu ki ai e kau Kalisitiane. Kae ʻikai ke nau ʻilo kinautolu what's behind it. Wow. Hallelujah. Tuku ke tau kiʻi lave ki he anga e hū ʻa e kakai ʻi ʻIsileli. Talamai he folofola, naʻe ʻohovale pē ʻa e nofo ʻa Sihosafati mo hono kakai. Kuo fehangahangai ʻa Sihosafati ia pea mo e fuʻu hōsite lahi. Moʻoni. Pea talamai he folofola, ʻikai ke toe ʻilo ʻe Sihosafati ia pe ko e hā ʻene meʻa ʻe fai. Moʻoni. Ka talamai he folofola, naʻe hū ʻa Sihosafati ki he ʻOtua. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e hā hono ʻuhinga? Ka lava ke ʻi ai ha liliu ʻi he tūkunga ʻa Sihosafati Fakafetaʻi ʻEiki. mo hono kakai. Hallelujah. Pea talamai he folofola, naʻa ne fakahā kia Sihosafati, Sihosafati, tuʻu pē ʻo mamata, kae fai tau ʻa Sihova. Fakafetaʻi ʻEiki. Wow. Hallelujah. Ko e anga e hū ʻa Sihosafati. Fakafetaʻi ʻEiki. Talamai he folofola, fai fononga atu ʻa Tēvita, ʻosi ʻene tau, kuo haʻu e kau ʻAmaleki ia ʻo kaihaʻasi e fāmili ʻo Tēvita. Moʻoni. ʻI Sikileki. Pea talamai he folofola, Hallelujah. ʻikai ke ʻilo ʻe Tēvita ia pe ko e hā e meʻa te ne toe fai. Pea talamai he folofola, naʻe hū ʻa Tēvita ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea talamai he folofola, pea tali lotu ʻa e ʻOtua ʻo talaange kia Tēvita, Tēvita, tuli pē, tuli pē, Hallelujah. tuli pē, Fakafetaʻi. tuli pē. He te ke maʻu, pea te ke fakahaofi pē ho fāmili. Fakafetaʻi. Ko e hā hono ʻuhinga? Because you learn ke ke tomuʻa hū kiate au. Hallelujah. Wow. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fakaloloma. ʻAlu atu e kakai ʻIsileli ke nau fai tau pea mo e kau Filisitia. Fai angahala pē ʻa Hofinai pea mo, ngalo ʻiate au e foha ʻe taha, ʻo Finiasi. Mahino mai naʻe fai pē ʻenau hū, ka nau talangataʻa pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, fekauʻaki mo e anga ʻenau hū fai ki he ʻOtua. Pea talamai naʻe hanga he kau Filisitia ʻo kaihaʻasi ʻa e puha e fuakava. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea talamai he folofola, naʻa nau hanga ʻo fakahāʻele mei ʻEpinesa ki ʻAsitoti ʻa e puha e fuakava. Moʻoni. Talamai naʻa nau hanga ʻo fakahū atu ki heʻenau fuʻu ʻotua ko eni ko Tākoni. Pea talamai he folofola, naʻe ʻuluaki motu ʻa e ʻulu ʻo Tākoni. Toutou mape. Fai atu, hū atu, mape. Moʻoni. Motu ʻa e ʻulu. Haʻu atu ia, nau toe fakahū atu, pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻe tō e fuʻu ʻīmisi Tākoni ki he kelekele. Moʻoni. Pea pehē he kau Filisitia, oh gosh, ʻikai ke ʻaonga ʻetau hanga ʻo fakahū mai ʻa e puha e fuakava. Tau toʻo mei heni ʻo ʻave ki ha toe kolo kehe. Sio ke tau sio ki he meʻa ko e mahuʻinga e hū. ʻAlu atu ia ki Kati. Fakahū atu ki he kolo ko eni ʻo Kati. Pea tala mai, naʻe tangi ʻoiauē ʻa Kati. Naʻe fakalele loto ʻenau hanga fakahū mai ʻa e hā, ʻa e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino kiate koe, ko e ʻuhinga ʻo e hū, to make change. Hallelujah. Amen. Amen. Pea ʻikai ke ʻilo he kau Filisitia ia, ko ʻenau hanga fakahū holo ʻa e ʻaʻake ʻa e ʻOtua, he hā, ʻi ai e big changes ʻi he kolo ko ia. Pea ko e big changes ko ia, naʻe hā, tuhu hifo e fuʻu ʻotua muli ko ē, mamahaki atu ē, mahakiʻia atu ē, because ko e hā, ko e hū is change. Hallelujah. He ko e ʻuhinga ia naʻe fakahā he ʻOtua kia Noa, ke nau hū ki he ʻaʻake, ka lava ke hā, change. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻA e fonua. Fakafetaʻi. ʻOku mahino kiate kimoutolu. Because hū means worship. ʻOku ou lave, ʻi ai e faʻahinga naʻa fakakaukau ke nau hū ki he vaccine ko eni. Pehē, ʻō, ʻikai ke ʻi ai ha liliu ia ha meʻa. Ka ʻoku ʻomi he ʻOtua ʻe ʻi ai e liliu. Moʻoni ʻaupito. ʻE ʻi ai e liliu hoʻo moʻui. ʻE ʻi ai e liliu ki he tūkunga hoʻo ngāue. Moʻoni. ʻE ʻi ai e liliu he ʻekonōmika. Moʻoni. ʻE ʻi ai e liliu ki he anga maʻu meʻatokoni ʻa e tangata. Moʻoni. ʻE ʻi ai e liliu he tafaʻaki fakapaʻanga. Moʻoni. Change. Because ko e ʻuhinga ko e hā, ko e hū, ko e worship. Pea ko e worship ke liliu ʻa e meʻa kotoa pē. Wow. Tuku muʻa ke hā, ʻomai e folofola ko eni ki hotau moʻui lotolotonga. Hanga he puleʻanga mo e ngaahi mītia ʻo vikivikiʻi ʻa e tangata. Hei, tau hū ʻo huhu. Tau hū ki he vaccine ko eni. Tau hū koeʻuhi ke ne lava maluʻi hoʻo moʻui, maluʻi ho fāmili, maluʻi, maluʻi, maluʻi. ʻOku ou nofo pē ʻo sio ki he niusi. Mo e ʻikai ke nofo e fakamamafa ia ka toe meʻa kehe. Nofo pē ʻa e fakamamafa ia ke fakahū e kakai ke huhu. Moʻoni ʻaupito. Ke nau mahuʻinga ki hono huhu. ʻIo. ʻIkai ke tala mai ia ʻa e tafaʻaki ʻe taha. Ko e nofo pē ʻo fakaʻaiʻai pē kakai. Huhu. Fiemaʻu ke mou moʻui, huhu. Fiemaʻu ke tuku e lockdown ni, huhu. Huhu, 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 huhu. Ko e hā? Ke ʻi ai e change. Everything will change. ʻE ʻi ai e feliliuaki he fonua. Mo e anga hoʻo ngāue. Because ko e huhu, ko e change. He ko e ʻuhinga e huhu ko e worship, to change. Folofola naʻe ʻomai he ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe taki pōpula ai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ki Pāpilone, hanga he kau, ʻe Nepukanesa ʻo fakaafeʻi mai e kau taki kotoa pē fonua. ʻIkai ke nau teitei ʻilo kinautolu pe ko e hā hono ʻuhinga. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakatahataha mai ai ʻa e kau taki kotoa e fonua, toki ʻiloʻi ai he kakai, tā ko e ʻuhinga hono fakatahatahaʻi kinautolu, ke nau punou ki he fuʻu ʻīmisi ko ē naʻe faʻu ʻe Nepukanesa. Moʻoni ʻaupito. Toki mahino kiate ia hono ʻomai he ʻOtua e folofola, ko e meʻa ia ʻoku fai he kau taki ʻo māmani ko eni. Moʻoni. Ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ʻa Nepukanesa naʻe fai ʻi he kuonga ʻo Taniela. Moʻoni. Ke nau hanga tala ki he kau taki, kau taki, mou fakaʻaiʻai e kakai ke nau ō huhu. Moʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e fuʻu tokotaha ia ʻi mui he kau taki, ʻOku nau taliui kinautolu ki ai. Hallelujah. Ko e kau Lucifer race. Yes. Lucifer. Ko e kau lotu ia ʻa Sētane. Yes. Hei, kau taki, ʻoku ou hanga fakaafeʻi mai kimoutolu. Pea ʻosi ko ē hono fakaafeʻi mai ʻe Nepukanesa e kau taki, talaange leva ʻe Nepukanesa, sio ki he fuʻu ʻīmisi ko ē. Kuo pau ke mou punou kotoa kau taki ki he fuʻu ʻīmisi ko ē. Moʻoni. ʻO faʻu ko ē ʻe Nepukanesa. Ka ʻikai ke mou punou, mate. Mate. Moʻoni. Mate. He ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko ē ke toe fakaongo ai e kau taki kiate kimoutolu kakai. Fakaongo nautolu ia, he ka ʻikai ke nau fai ki ai, ko e mate e kau taki ko ia. Moʻoni. Pea ko e meʻa ia ko ē, naʻe kei toe ai pē ʻa Setaleki, ʻApitenikō, pea mo Mēsake. He naʻe tapu ʻaupito ʻiate kinautolu ke nau hū ki he hā, ki he fuʻu ʻīmisi ko ē. Moʻoni. Fēfē kau taki ʻo e ngaahi ʻaho ko eni? Fēfē kau taki ʻo e ngaahi ʻaho ko eni? Moʻoni. ʻOku mou hanga taki ki fē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua? Moʻoni. ʻOku mou hanga taki ki fē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua? ʻO kapau ʻoku mou ʻiloʻi pē ʻa e meʻa ʻauha ia ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, ka mou kei taki pē ki ai ko hoʻomou ilifia. Moʻoni. Kia Nepukanesa he ngaahi ʻaho ko eni. Moʻoni. ʻOmi he ʻOtua, ʻo mou hoko moutolu ko e kau tēvolo poto. Moʻoni ʻaupito. He mou ngāueʻaki homou poto ke fusiakiʻi ʻa e tangata ki he mate. Wow. Moʻoni. Mou tokanga, ʻe kaungā fononga. Kiʻi nofo, lau e news fakatonga, pea fakatumutumu heʻeku moʻui. Moʻoni ʻaupito. Ki he meʻa ʻoku aʻu ki ai hotau kiʻi fonua. Moʻoni. Hanga ʻe Tupou ʻUluaki fekumi pe ko e hā ʻa e meʻa te ne maluʻi ki ai ʻa Tonga. Moʻoni ʻaupito. ʻIkai ke fili ʻa Tupou ʻUluaki ia ki Pilitānia pe ko ʻAmelika. Moʻoni ʻaupito. Ke malu ki ai e kakai ʻa he ʻOtua. Feta. Pea ne fakahū kau, tā ko e maluʻanga pē hoku kakai. Ke tofiʻa pē ʻa e ʻOtua ko Sihova Sāpauti ki Tonga. Haleluia. Pea ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, hanga leva he ʻOtua maluʻi ʻa Tonga ke ʻoua te nau kau ki he kakai ko eni ʻoku maʻu he mahaki ko e coronavirus. Moʻoni ʻaupito. Because ko e ngāue ʻa Tupou ʻUluaki naʻe fai, naʻa ne hanga ʻo luva ʻa Tonga ke tofiʻa pē ʻa e ʻOtua ʻi Tonga, kae malu ʻa Tonga. Haleluia. Pea mo e fonua. Hanga kau poto ia he ngaahi ʻaho ko eni. Fiepotoʻi ʻenautolu ia ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata poto moʻoni ia. He ko e tangata poto moʻoni ia ko e moʻui ʻapasia ki he ʻOtua. Haleluia. Fetaʻi ʻEiki. Pea naʻa hanga nautolu ʻo fakaafeʻi mai ke ʻomai e huhu ki Tonga. Hili ko ia, ʻosi malu pē ʻa Tonga ia. Haleluia. He naʻe tekaki ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e fonua. Fetaʻi ʻEiki. Ke maluʻi ʻe Sihova e fonua. Fetaʻi ʻEiki. Pea naʻe fai pē ʻe Sihova e fonua. Pea haʻu e kau fiepoto, ko e kau tēvolo poto, ke nau hanga ʻo ueʻi ʻa e meʻa ʻa Tupou ʻUluaki. Pea tala mai he folofola, he taimi ko ē naʻe hū ʻa Noa ki he ʻaʻake, naʻe tāpuni ʻe Sihova ʻa e matapā ʻo e ʻaʻake. Pea ko e meʻa ʻoku ou manavasiʻi ki ai, naʻa mou hanga ʻe moutolu ʻo ʻomai ʻa e huhu ko eni, pea toki tāpuni ai ʻe Sihova ʻa e matapā ʻo e ʻaʻake ki Tonga he kuonga ko eni. Moʻoni ʻaupito. He ko e haoʻanga pē ʻa Tonga, ko e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Naʻe fekau he ʻOtua kia Noa ke ne langa. Ko e hā e ʻuhinga e fakataipe ʻaʻake? Meʻa kotoa pē ko e fakaongoongo ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Haleluia, haleluia. Ko e hā pē meʻa ʻoku tuʻutuʻuni ki ai ʻa Sihova, ko e meʻa ia ke maunganofo ki ai e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he ʻaho ko eni, tau hanga tautolu ʻo fakaongoongo ki he tuʻutuʻuni ʻa e tangata. Moʻoni ʻaupito. Tau fehālaaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ko ʻetau fakaongoongo ki he tuʻutuʻuni ʻa e tangata. Moʻoni. He ko e kau tēvolo poto. Moʻoni ʻaupito. Ke ʻalu e kuonga ko eni, ke tau sivisiviʻi pē ʻa e poto fakaeʻotua mo e poto fakaetangata. Haleluia. He ngaahi ʻaho ni, meʻangāue ʻaki ʻe Sētane ʻa e poto fakaetangata. Moʻoni. Pea ʻomi ʻe he ʻOtua ko e kau tēvolo poto ia. Moʻoni. Fai ki ai ʻenau fakafalala. Pea talamai ʻe he folofola, tāpuni ʻe Sihova ʻa e matapā ʻo e ʻaʻake. Moʻoni ʻaupito. Ko hono ʻuhinga, ko e tāpuakiʻanga ʻo e moʻui, ko e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Ko e haoʻanga ʻo e moʻui, ko e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Ko e haoʻanga ho fāmili, ko e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Fakataipe ko e hā, ko e meʻa kotoa pē, ko e haoʻanga ki ho moʻui, ko e tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻa e ʻOtua. But today, kuo fili e tangata ʻi māmani ko eni ke nau hū ki he huhu. Ke nau hū ki he vēkisini, ko e pehē tokua, ko e maluʻanga ia ʻo e moʻui. Ko e maluʻanga ia ʻo e moʻui. Ko e way pē ia ke tau mavahe mei he tuʻunga lockdown ni. Ko ʻetau mavahe mei he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻOsi ko ia naʻe hanga pē he ʻOtua, pea hanga pē ʻe Tupou ʻUluaki ʻo hanga ʻo ʻave e fonua. This is the ʻaʻake ke mau hū ki ai Tonga, ka mou moʻui, kae hao ki ai hoʻomou moʻui. Ko e folofola pē ʻa e ʻOtua, ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua tokotaha pē ke mou fakaongo ki ai. Ka ʻi he ʻaho ni, talamai he niusi, ʻoku feinga Tonga ke nau hanga ʻo fakamālohiʻi ʻa e meʻa ko e huhu. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, ko e founga te mou hanga ʻo tāpuniʻi ai ʻe Sihova e ʻaʻake ki Tongatapu ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ai e ʻOtua, ke tau hū kotoa pē ki he ʻOtua. Why? Because when we worship ʻa e ʻOtua, He comes to our situation. That is why we worship God. Lord, come to our situation. Come to our situation. Lord, come and rescue us. That is what is worship is ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hū, ko e worship, ko e worship. He ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he fili he taimi ni, ke ne hanga ʻo halasi e tuʻunga huhu. Ko e worship. ʻIkai kuo hū he faʻahinga huhu. Because they said, "Oh, I will worship ʻa e huhu. Koeʻuhi ko e moʻuiʻanga pē ia hoku fāmili." Is that what's happening now? Ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he kuonga ko eni, kuo hū atu ʻa e kakai lotu ia ʻo hā, hū ki he huhu. He ko e meʻa ʻoku fakaʻaiʻai mai he puleʻanga. Ei, hau, ko e haoʻanga pē hoʻomou moʻui, ko e founga pē te tau mavahe mei he lockdown ni, ko ʻetau hū ki he huhu, hū ki he huhu. He kuo mou ʻosi vakai, pea mou research ʻa e huhu ko eni, ke mou ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku faʻo ʻaki he huhu. Ke mou ʻiloʻi e meʻa ʻoku faʻo ʻaki he huhu. Ko e meʻa ʻoku faʻo ʻaki he huhu, ko e fakatōtama. ʻA ia ko e lotu fakapeali ia. Ke tau hū ki ai. He naʻe ʻave Tupou ʻUluaki kitautolu ke tau hū ki he lotu fakapeali. Mou ngāueʻaki e poto fakaeʻotua. He talamai he tohi ʻa ʻUluaki Sione, mou ngāueʻaki ʻa e laumālie ko ē ʻoku ou ʻoatu kiate koe. ʻA e tuʻunga pani ko ē ke ʻoatu. Naʻa ku ʻosi hanga ʻo ʻoatu kiate kimoutolu. Ke mou lava ʻiloʻi ai ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua. Kuo ʻai ke fakamālohiʻi e huhu ʻi Tonga. Hili ko ē naʻe ʻave Tupou ʻUluaki ʻa e fonua ki he ʻOtua. Pea ko e kaveinga pē ʻa e ʻOtua is free. Fakatauʻatāina e moʻui ʻa e Tonga kotoa pē ke nau hū ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga pē ʻe hoko mai ʻa Kalaisi ke fakatauʻatāina kitautolu. Hallelujah. mei he pule ʻo e māmani ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ke haʻu koe, tangata poto, ko e pehē tokua ko e maʻu mataʻitohi, ʻoku ke maʻu ha poto. Ka ʻoku ou fakahā atu, ko e tēvolo poto koe. ʻO kapau ke hanga fakamālohiʻi e kakai Moʻoni ʻaupito. ke nau hū ki he faitoʻo. Kiʻi fefeka ʻeku lea he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou nofo pē ka hanga he ʻOtua mai ʻa ʻene folofola ke moʻui ai ho kakai. He ko e meʻa ʻoku alasi he ʻOtua he fili he ngaahi ʻaho ko eni ʻa e tūkunga heʻetau hū. Because he knows ʻo kapau pē te tau hū ki he ʻOtua, ko e hoko mai ia ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ki hotau lotolotonga. That is why church worship God. He ko e tokoua e hū, ko e worship. Pea ʻoku fakafehuʻi mai he ʻOtua, who do you worship in the last days? Hallelujah. Tala mai he folofola, ʻi he taimi ko ē naʻa nau hū ai ki he ʻaʻake, everything changes. Hallelujah. Kamata leva ʻa e fai liliu ʻa e ʻOtua Moʻoni ʻaupito. ki he foʻi māmani ko eni. Fakafetaʻi. Why? Because he kuo hū ʻa Noa mo hono fāmili ki he ʻaʻake Fakafetaʻi ʻEiki. ʻa e ʻOtua. Ki he ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea kuo hoko mai e lōmaki. ʻOku ou ui au ko e lōmaki, ko e taipe e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e hoko mai e lōmaki ki he funga e fonua. Pea tala mai he folofola, naʻe meleuku ʻa e ngaahi meʻa moʻui kotoa pē, ngaahi angahala kotoa pē, ʻi he taimi ko ē naʻe hū ai ʻa Noa mo hono fāmili ki he ʻaʻake. Meʻa pē taha naʻe ʻikai ke melemo pe meleuku, ko e ʻaʻake naʻe fekau he ʻOtua kia Noa ke ne hanga ʻo langa. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e meʻa pē naʻe tētē he funga e fonua. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakataipe ia ki he kakai talangofua, ki he kakai fakaongo pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Hallelujah. When we worship, pea tau ʻetau worship ki he ʻOtua, pea hoko mai e lōvai ko e lōmaki, tētē pē ʻa e fuʻu ʻaʻake ia ʻa Noa. Fakafetaʻi ʻEiki. Kae melemo ʻa e kakai kotoa pē naʻe ʻikai ke nau hū ki he ʻaʻake. Melemo, melemo, melemo. Ka tau ʻeke he puleʻanga, te tau melemo koā ʻi he ʻaʻake ko ē ʻoku feinga kakai ke nau hū ki ai pe ʻikai? Ka ʻoku ʻomi he ʻOtua, te mou melemo kotoa. Moʻoni ʻaupito. He ko e lau ia he folofola kia Noa. ʻO kapau te mou hū ki he ʻaʻake ʻo e māmani ko eni, ka ʻikai ke mou hū ki he ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Hallelujah. ʻA ia te toki lave ki ai he malanga ko ē uike kahaʻu. Taimi naʻe hū mai ʻa Noa ki tuʻa mei he ʻaʻake. Meʻa fakaloloma. Fakafetaʻi. Kapau naʻe ʻikai ke te heka ʻi he ʻaʻake, Moʻoni ʻaupito. Ko e ikuʻanga pē moʻui, ko e mole, ko e ʻauhia he moʻui. Moʻoni. Fakafetaʻi. Change. Fakafetaʻi. Change. Because naʻa nau hū ki he ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, kaungā fononga, ko koe pea mo au, ʻoku ta kei fakaongo pē ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. Pehē ʻe he kakai tokolahi, ko kitautolu e ʻauha. Moʻoni. Ko e ʻikai ke tau fie hū ki he ʻaʻake ʻoku hanga he puleʻanga fakaʻaiʻai ke tau hū ki ai. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, stand still. Hallelujah. He ʻoku ʻikai ko kitautolu e ʻauha, ka ko kinautolu He ko e kakai naʻa nau hao he ʻaho ko ia, ko e kakai, ko e fāmili pē ʻa Noa. Fakafetaʻi. Te u toki lave ki ai he uike kahaʻu, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Haleluia. Ko e kole ke fai haʻatau lotu. Tamai, ʻoku ke hanga ʻo fakahinohino kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga e anga ʻemau hū ʻi he kuonga ko eni ʻoku mau fononga ai. Ko e ʻuhinga ʻoku hanga ʻo fakamahino he ʻaho ko eni, ka ʻi ai ha taʻehū ki ha ngaahi ʻaʻake kehe, ka ʻikai ko e ʻaʻake ne u fekauʻi au, ko e mole ia e moʻoni. Pea ko e hanga ʻo fakaeʻa kiate kimautolu, ko e ʻaʻake ko ē ke mau hū ai, ko e ʻaʻake ʻa e ʻOtua. Ko ʻemau hū ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko e folofola maʻongoʻonga mo fakakoloa ʻoku ke hanga ʻo tokonaki kiate kimautolu he ʻaho ko eni, ka lava ke tonu e anga ʻemau hū he ʻaho ko eni. He ko hono ʻuhinga ʻoku ke hanga ʻo fakamahino mai hoʻo folofola, ko e hū ko ē ʻa Noa mo hono fāmili kotoa, pea ʻi ai leva e great change he anga ʻemau moʻui. Pea ke hanga ʻo fakamahino kiate kimautolu, he ʻikai ko ē ke mau kau ki he māmani ko eni, ʻi ai e faʻahinga e taʻengāue. He ko e fakaikuiku eni ia ke fakamālohiʻi ʻa e meʻa ko e hū. ʻO hangē ko e fakamālohiʻi ʻe Nepukanesa ʻa e kau taki e fonua, ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, kuo pau ke nau hū kotoa pē ki he fuʻu ʻīmisi naʻe faʻu ʻe Nepukanesa. Pea ko e lea ia ʻoku ke fai mai kiate kimautolu, he kamata lelei, hangē hano fakaafeʻi mai pē he kau taki fonua, ʻei, mou hū mai. Mou hū mai ka mou moʻui. He ʻikai ke mau hanga mautolu ʻo fakamālohiʻi kimoutolu. Ka ʻoku ou ʻilo ʻe ʻOtua, ko e lahi ange ko ē pēseti e hū, pea kamata leva ke hoko mai e fakamālohi. Ka ko e fie Kalaisi ʻo fakamālohiʻi e kau Kalisitiane moʻoni. Ka ʻoku lea mai ʻa hoʻo ʻAfiona he ʻaho ko eni, tuʻu ke maʻu. Haleluia. Tonga, tuʻu ke maʻu. Haleluia. Kakai, tuʻu ke maʻu. Haleluia. Moutolu naʻe ʻoatu ki he ʻOtua, naʻe foaki ki he ʻOtua, tuʻu ke maʻu. Fakafetaʻi ʻEiki. Because ko e kuonga ia ko eni. Haleluia. Pea kuo ke ʻosi lea mai kiate kimautolu, ʻi he kuonga ko eni ʻe fakafoki ʻa hoku kakai ke taki pōpulaʻi ʻe Pāpilone. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻikai ke mou kau he huhu, ʻe taki pōpulaʻi kimoutolu. Moʻoni. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ko e kau Taniela. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻO hangē ko e foʻi toko tolu ko ē naʻa nau hanga ʻo fakaʻikaiʻi ke nau hū ki he fuʻu tamapua ko ē. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni. Tamapua ko ē naʻe faʻu ko ē ʻe Nepukanesa. ʻApitenikō, Mēsake, Setaleki. Ko e meʻa ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko fē e kau tangata ko ia? E kau tangata ko ē ʻaʻaku. This is today. Pea ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e ʻOtua, ko e kakai pē te nau tuiaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko kinautolu ia te nau maʻu ʻa e moʻui. Pea ko e lea ia ʻa e ʻOtua ki he kau Kalisitiane kotoa pē, tuʻu ke maʻu. He ʻoku ou ʻilo ko e meʻa ia naʻa ke hanga ai ʻo ʻomai ʻa e folofola ko eni ke u malanga ʻi he kuonga ko eni. Tuʻu ke maʻu. Pea ʻoku mau fakamālō atu he ʻOtua, koeʻuhi ko e folofola fakakoloa ʻoku ke hanga ʻo tāpuakiʻi kimautolu he ʻaho ko eni. Toki mahino kiate kimautolu ko e ʻuhinga hono alasi e fili ʻa ʻemau anga ʻemau hū, because that way, kapau te mau hū ki hoʻo ʻAfiona, your presence will be with us. Hallelujah. Pea ko e meʻa ia ʻoku manavahē ki ai e fili. Naʻa faifai pea mau kalanga ʻo hū ki he ʻOtua, kae hoko mai ho Laumālie ʻo fakaʻauha ʻa e palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa Sētane he kuonga ko eni. Mau fakamālō atu ʻOtua he meʻa kotoa pē. Mau hanga ʻo fakafoki ʻA e lāngilangi ke lāngilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Fakafetaʻi. Huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Fakafetaʻi.